Atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua't kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ding katawan at daya, ing kaladua't kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan, pakaluluan mu kami at ing Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Amen. Ing Santo Rosario. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ding misterios king tula. Ing mumunang misterios, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding utang mi keka, anti pamamatawad mi karing mikasala kekami, e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, panalangin mu kami. Ing kaduang misteryos, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria king pisan nang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryos, ing pangabait ning Niño Jesus king lalabangan. Ibpa ming atsu banua, misamban ya lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Patawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryos, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryos, ing pangayakit nang Niño Jesus king templo. Ibpa ming atsu banua, misamban ya lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, panalangin mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Ari, kang ausan mi, ika ing pepalakuan ning anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bolang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Manga paintuliran da bang nang pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang keyumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal, ipanalangin mu kami. Lulanan nang makamal ning debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, ipanalangin mu kami. Tori nang David, ipanalangin mu kami. Toring marfil, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapagampun karing Kristianos, ipanalangin mu kami. Reyna ding Angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ding Propetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miuli banua kaladua't katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at lahing makamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Indung alang musing keka king daralung, banatuan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming meita at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Indu ming malingap, ibie mu ing saup mu karing misalunan, layun pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama kekami, ikabus mu kami, O Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Dapat ning kapanisian. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, Manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nung nu karin, kaninu me ipengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e matatyat ilug a maragul, a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal, king mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Aduan na keka, king pakaluluan me ining maminta kasi keka, bakang lungkas a lugud. Kalinis-linisan a Indu ning palpikasala, tula ra ding malungkut. Mapanyaup king ganang kamistilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku tampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting novena, nung makantula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kasiam a aldo. Kayumu-yumuan at malusuk a Emperatris ning Reyna, kabanal-banalan a Maria, Indu ning Ginu tamung Jesucristo, makapalusuk karing anggang koro da ring anghel at banua ning korte banua, pupurian da ka't pasalamatan, king malablab nang sinta ning pusu, pauling makaligayang bie mu keti, angga ketang mapalad a aldo, a mengatmu kang kaligayan at kamalan. Misaplala ka king tronong sidya ning Santisima Trinidad. A nung nu ka pepakoronan king ligayang e mapupupus kapilan man. Reyna ra't Ginu ding anggang anghel at banal, pauling e abut a isip, a tulang kimtanan ning kalinis-linisan mung kaladua. Panigapu ku keka king pakiabutan mu sa king kalugud-lugud mung anak, king ining bie ku, makiwangis king bie mu kekang anggang agyu ku, ban kung apalaran ing milub king ligaya at tatangalan ku ing maningning mung lupa, at asamban da ka king palasyo ning ligaya, at ing lugud a aduan ku keka kaniting nobena, ning makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Pamamasa king kasiam a aldo. Pamamasa ibat king libru ning Kapahayagan. Ing santuario ning Dios karin banua, mibuklat ya kanita, at ing kaban ning kasunduan kilub na meyakit ya. Kaybat na nita mika mangataram a kildap, a lingongo at duldul a mangasikan, at ayun ampong menabu ing makapal a lipat. Linto ya kanita ing metung a maragul a waga king banua, metung yang babaing makaimalan king aldo, makatuklu ya king bulan, at mamutung yang koronang bibilugan da ring 12 batuin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kanan mi king Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti Ipamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning novena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, magparalam pu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan. Pakiabutan mu sana king pakalaman mung anak ing grasyang aduan ku keka. Ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiagkat, pamikametung ding manungkulan, bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat a dimla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikangan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, anu, ang nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing banal mung Anak. A kagum king Ibpa ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalangan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o bitui ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya ing Dios, depat no keka pu Birhen anuan karing yakusang miniral. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karing Juda, ume ka pin ba meng panuanan, tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pa mu tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karina ko miglayunan. Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalan, itang ula ning Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit. Penintun ya ki Kong Jose, king templo ya atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Binintangan dang sa aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita, e minunlad katayaman, ing Korderong mamung asal. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Pepasilad da't pig-isan, ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya at parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamangatbat da keya, tikpan da itang lupa na, ketang basan a purpura, at saka re pigluran, koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit, at aduan da detang sukib, ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panim. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ing king sala ta't mengabus, lubas ya't sugatan lubus. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Birian nang pipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. E pasabing kalumbayan, king nanu mang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugul, ing tula mu't alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Panganap na't minutus, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu, banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ikang reyna keting yatu, at king banuang imperyo, ing luluklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanunuanan ampong kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan. Akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen de los Remedios. Ba mi lang apaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalub mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanuanan a kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakiabutan mi ing ligaya alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mibibie ampong magari, kambe mu ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios, e mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampong Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu, Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauling lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka. Ababansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal kining sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya, aku pung magsaknal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maldamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Dapat ning pamagtagulaling king Nuan a Birhen, kambe ning panalangin para king pangaulu na ning bansa. Keka, o banal a Indu na ning Dios, Birhen de los Remedios, a mamaus kekami ban lumapit king Anak mu, i Santo Cristo del Perdon y Caridad. Ipayabut mi iting dalung ning manyawad kasaupan, at iyaklis ing panigapu ming mipakaluluan kaniting masakit a daralanan mi kaniting panaun a iti. Balu mu la ring kasakitan at kaplas a ngeni panamdaman mi. Ikaming maliligalig a anak mu, king pamaglakad mi, panamdaman mi ing pile kami keng kaba na ning makaba at alang kapiuhan a karinan ning dalumdum. Panamdaman mi, balamu mo, ing dalumdum ya nang mimiral ngeni. Panamdaman mi, ala kaming akarapat patuknang king pamagari na ning dewakan. Antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamangandirya, keyalan pusu, kamua, at keyalan masabal a gagapang kalupa na ning ubingan a makasadyang mikulaput kekami. Balu mu ing banta king mabilug a yatu ning sakit at kamatayan a panibatan na ning kaligaligan mi. Balu mu la ring kapanyiran at kalaraman a aldo-aldo pupukul da kekaming anak mu. Balu mu ing gagapang a pamanamuyut na ning bastus at makapanasakit a amanu, a tuturing da namung makatula, katanggap-tanggap, lalu pakiapusan da na ring dakal a tau. Balu mu ing mapanyamsam a upaya ring alang Dios a dayuhan karing dagat mi at king bansa mi, manabusu karing yaman natural mi, at dadakurak king dignidad mi. Balu mu ing korupsyon, marok a kapagnasan, pamaglinlang, kapamiraitnan, kasakitan a hayaga nang mipaburen king paralan ning pamisane mi, king pulitika at pamanintunan. Malugud a Indu, pagparalampu mi, isitsit mu sana king anak mu, king ing alak mi makukurilyu na. Abating mi na ing yumu at tula ning pangaanak ming pakamalan mu. Makatibis na kami, malulumud na kami, iligtas mu kami, pagparalampu mi, ipakit mu kekami ing metung kang indung malugud kekami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ngening gagawan mi ya iting dapat ming pamagtagulaling keka, o kaluguran a Indu, akwan mi na king saupan mu kaming munye patutu king pamibalik ning kagalangan king bie katuliran, kapayapan, integridad king bansa mi. Mananu na sanang ing mangabus a upaya ning katutuan, managumpe ya king sablang kalaraman, kapanyiran at mapaglinlang a kararaptanan. Mananu na sana ing mabie danum na ning pakalulu, patda na ing duruluk a lablab ning kamua, pamikasama, pamanasakit at pamanyalipit. Mananu na sana ing bayung pinanari ning kapayapan, atangalan de ring sabla, manamdaman king alalang akarapat, at mananu na sanang ing hustisya at kapayapan, dalawan na la ring balang pusu. Mananu na sana ing pangabulag king dewakan at keyala nang panamdam king pangakalat kalaraman, pasampyo, pamanyapat, pamag-iganti, pamanasakit at marok panasbuk, maulu king kapamilatan na ning pamanagkil ding malugud a gamat ning anak mu. Isubli me kekami ing kalam ning lua ning pamanyisi, ing kalam ning pamagbitkil kasalanan, at ing kalam ning kapagpakumbaban ban maglarin king kasiran at perwisyu ding kasalanan a depatan mi. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King pamamuge na ning anghel, ing pangatau at ing pangaDios, misasanmetung la king sepupunan mu. Saupan mu kaming makapagbalik king pamisasanmetung king bansa mi, a misasagsagan pauli ring dakal at miyayaliwang kasangkanan. Balu mu la ring isla at amanung sisuan mi, at kultura ra ding rehiyon a mikakaliwa kekami. Balu mu mu naman king ding sugat ning misasagsag at marinat a pulitika, busal mi, makakalat at malalam na la. Balu mu la ring bangin a mikakawani pilatan ding pakakalulu at makwalta, pilatan ding tahimik mung kekaldan at ding mayupaya at maimpluwensya. Balu mu mu naman king deting isla, misasanmetung la king banal a lagyu na ning Anak mu. Balu mu king sadya mi neng iyagkas ing metung mung lengguahe ning lugud, bayu mi papigmulan ing samba, kwalta at pibandian a e pipagalan, pamamatakut ning pamanatili at pamipasasa king posisyun, king altar ning sama, panagkas, palmura, at marok a panasbuk. Mananu na sanang deting pamisagsagan kagulutan mi, kasiping mi, busal mi, at king arapan mi, malaso la king kapamilatan na ning upaya ning banal a krus at kamatayan ning Anak mu, uling pauli na niting waga ning krus, atagpuan mi ing kapaldanan at kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Linakad na ka busal mi, antimong metung a maglakbe Indu. Kekaba ning istorya mi, ban manatad tagumpe kekami ing pamakilaban karing kasalan mi, at pamipabalik karing mengabating a kalayan mi. Kaulan mu kaming anak mu, ngening kekaba na ning pamaglakbe ning kasalpantayanan, kapanayan at lugud, ban parati yang atatandanan ing paintungulan ning banua a manenaya kekami. Potang ing kasalpantayanan mi keka malilibak ya, at ing kapanayan di banua pikatulan de ding mayupaya karing trono ra, ibalikid mu la ring panimanman mi karing mata mung pamamakalulu, at turuanan mu kami antimong metung a Indu, king kapilan man ing dewakan aliwa ya ing talwing amanu, king ing tagumpe mangaintulid ya king pastul a anak mu, at keya mung bukud, king ing buntuk na ning ubingan malalagua neng madamusak at madaldak antimo ing mipangaku na. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. E wari kanita pang minuna, mesabi na, ing Ginu managumpe ya, babo ning mabangis a kasalang, ing dragon asambut ne, arakap ne at apate ne. King saguling penandit, ing marok at ustu yang magbabo, dapot katataulian ing Ginu, papanyambutan ne ing katutuan, ing hustisya, ing pamagmasakit at kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Atyu ka king banal a kapulungan kabang panenayan deng tipa ring disipulo ing Banal a Espiritu. Ipanalangin mu akamtan mi ya sanang pasibayu ing kalam ning bayung pangabait, ban tune makapibie-bie kami king upayang miyabie kekami maging anak na ning Dios. Mananu na sanang ing pamikakapatad mi, pauli na ning pangabinyag mi, wasan, ituki, at ilumud deting pamisagsagan a ibat kang Satanas. Mananu na sanang ing kasalanan a mana ning pangmakasariling e pamamintu king kaburian mu, mawas king kapamilatan na ning daya ning Anak mu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O malugud a Indu na ning Kapaldanan, makagani king alang dungis a imalan, timawa ka karing sablang mansa, ibat pa king penandit ning pangakagli mu. Panamdaman mi ing parusa ning kasalanan a bibekut mi karing katawan mi, karing pamilya at komunidad mi. Sasaingsing kami king sakit ning ala kaming akarapat. Panamdaman mi na ngeni ing pamaglaso ring ulad a ngangatngat karing kaladua mi anggang mabie kami pa. Uling painggulutan mi ya ing Anak mu, at ika antimurin. Menalakad kaming dakal a makagulung tore ning Babel, at menalakad kaming templo para karing e tutung Dios ning pamikasama at pamipagkamua. Kelingwan mi ya ing lugud a pengaku mi keka, at ing malambis a lugud mu para kekami. Kelingwan mi king ing yatu, mikabus ya king kapamilatan na ning pinaku ra, e king kapamilatan ding papapaku keya. E ka sana sasawang payaslag kekami king makaindu mung kapanayan. Ika sana ing maging kasngawan mi king kaligaligan at ing sala mi king kasiran lub. Saupan mu kaming anak mu a anib king banal a kapulungan ning Anak mu, manatiling tapat king pamagtagulaling mi keka. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Ginu ming Jesucristo, Santo Cristo del Perdon y Caridad, misasamban at mipapaligayan kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, kukumunan nang mitmung lambis ning Indung Virgen. Tanggapan mu ing daun ning ganap a pamagtagulaling king pusu nang Indu mu, king kapamilatan na ning upaya na naman niting Banal a Espiritu. At ini pa, king banal a kapulungan, king silid, babo kanitang Pentecostes. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Keka kami, keka kami ngan. Isubli mu kami king pusu mu, at karin paburen mu kaming manatili, anggana king kawakasan ning panaun. Uluan me ing balayan mu, uluan me ing bansa mi, tirisan me ing buntuk ning ubingan, at tairan mu kami papunta karing bayung banua, at king bayung yatu a malambat mi nang pagdulapan. Ing malugud mung pangaku karing tapat at e mangaintulid mung anak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin king Virgen de los Remedios. Kanunuanan a Indu, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ngening aldo iti lalapit kami keka at ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu. Antimong metung a anak a pupulayi karing gamat ning ima na, manintun kasngawan, lugud at lingap. Suluan mu kami ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan. Layun ipanalangin mu kami, ban misan a aldo, akua mi yang asamban ning Dios king banua, kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, bie yumu panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pangisnawanan mi, daralungan mi, mangatatangis ngening karinan ning lua. Mu na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepu na ning bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanwa na ning sepupunan mu. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, bie yumu panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pangisnawanan mi, daralungan mi, mangatatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepu na ning bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanwa na ning sepupunan mu. O mapamakalulu, o malugud, o mayumung Birhen Maria. Pangadyan taya pu ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Virgen Maria. At kinagli ya lalang ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan na ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santa Maria, Indu na ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ning pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita na ning anghel, akilala mi ya ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kasakitan king krus, apakyabutan mi ya naman sana ing ligaya na ning pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Lunes ning ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabungay at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da di Rene Niño del Rosario and family, Janet Laksamana, Joel and Yan Ubaldo and family, Carmelita Buan and family, Carmen Lapira and family, Concepcion Nalo and family, Macabali and Karangyan family, Mel Ignacio and family, Susan Bongato and family, Gutierrez family, Rosel and Lilian Dizon and family, Noel and Vicky Gramonte, wedding anniversary, para karing makapasabaling kapagnasan da di Arceline Adriano, Nicole and Merce Kayanan, Beth Delaney, Minette Ignacio and family, safe travel, Donova Valerio, para karing malagwang kapaldanan da di Kishon Glover, Danny Delaney, para karing maldang kaladua, lalung-lalu na di Raquel, Manuel Senior, Nelia, Alexander, Renato, Anastasio, Loreta, Baldomero, Baldonera. And we also include the intentions of Reynaldo and Remedios Garcia and family, Dan and Criselda Barrett and family, Dean Jeng and Angel Bondoc, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth Ray, Luis Marie, Eliza and Luis, Nida Di Marucot and family, Victor and Erlinda Tiglao and family, Georgette Manarang and family, Marian Ubaldo and family, June and Ditas Gutierrez and family, Paulo and Pearl Velasquez and family, Irvin Jan and July Jumajao and family, Mirna Supan and family, Doctora Ainel Dizon and family, for the protection and safety of Celso and Bel Velasquez and family, for the intentions of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the birthday blessing of Alan Tiglao Santos, for the complete healing of RJ Alonso, Ernesto Dizon, for the eternal repose of the souls of Engracio Garcia II, Pasita Guevara Garcia, Crescencio, Pasencia, Ricardo, Vicente and Raymond Songco, Beatriz Ocampo, Josefina David, Martina Manluco, Marian Bondoc, Dante Songco, Sister Mary of Sacred Heart OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildus Maria P. Maramba OSB, Lydia Tengco, Jane D. Ochenco, Ray S. Laksa, Ed Lorenzo Manarang. Mass sponsor, Christian Mark Sia and family. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios. Ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, ngana pin dinali, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku. Magsaya ing kaladu ku, uli ning Dios a kakung Talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku kelingwan, akung malukan nang alipan. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios. Ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kekatamung kasalanan, pagsisian tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, malunus ka. O Ginu, malunus ka. Kristo, malunus ka. Kristo, malunus ka sa kekami. O Ginu, malunus ka. O Ginu, malunus ka. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka, at potang abalu mi ne ing kaburian mu, pagkaluban mu ke sanang tetagan makaganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magaring kambe mu king kametungan na ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mibalita kanaku king ating mangapalyaring imoralidad libutad yu, bage a tutung makarine, a e ra daraptan agyang ding pagano. Mibalita kanaku king ing metung kekayu, pakiabayan ne ing dara na, ing asawa nang tata na. Makananu kayu ngening makapagmaragul king ugaling anti kanyan? Sukat kayung dumine at lungkut, at ilako ye king kekayung katipunan ing lalaking dinapat kanyan. Aku naman, agyang marayu ku kekayu, makanyan man kasanmetung yu ku king panamdam. King lagyu ning Ginu tamung Jesus, hinatulan ku ne iting lalaki king depat nang makarine. Anti na ku mong atyu ken kaniting desisyun ku. Anti ning mititipun kayung miyabe-yabe, makayabe ku kekayu king Espiritu, king kapamilatan na ning upaya ning Ginu tamung Jesus a atyu kekatamu. Sukat yang ibie iting lalaki kang Satanas para king pangasintang na katawan, ban ing espiritu na miligtas ya king oras na ning aldo ning Ginu. E mayap ing magmaragul kayu. E ye wari balu ing kasebian, ing ditak a lebadura papagalsa ne ing masa? Kailangan yeng ilako iting matuang lebadura na ning kasalanan, ban maging ganap kayung dalise. Kanita maging bayu kayung masa a alang nanumang lebadura, a antimo ing tune kung sadyang balu tungkul kekayu. Makasadya ne ing kekatamung Paskua, ngening i Kristo, ing biserung tupa na ning Paskua, misakripisyu ne. Inya pagmasusyan taya ing kekatamung Paskua, e king tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala at imoralidad, Nune king tinape alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e mekatulan. E mu man mu buring akakit ding taung palalu, kasaman mu ngan ding mangarawak a tau. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang ampon tampalasan. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ding sablang magsantung keka tumula la, at idalit da keka kapilan man ing tula da, at ding sabla king lagyu mu malugud, dinan mu lang santungan. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, bang kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan, misan mu namang aldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin panatyawanan a gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo, manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali. Inya pegumasdan deng miyamasamas ban akit da nung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan. Inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing ipaintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan, at kaybat ngana king lalaki, "Iyatyat me ing gamat mu." Inatyat ne at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. One of the capacities of the capable human being, according to Paul Ricoeur, is the capacity to act. We have the capacity to act. That is why there is a very famous dictum, "Action speaks louder than words." Kahit hindi ka magsalita, kapag may ginagawa ka o yung ginagawa mo, sinasabi na kung ano yung ibig mong sabihin, no? Action speaks louder than words. Nagmamanifest yung bagay na gusto mong iparating sa pamamagitan ng iyong aksyon, no? Action. So, the power to act is the capacity to produce events in the society and in nature. Ricoeur adds that the case of being able to act calls for the same kind of complement as does self-designation in the dimension of being able to speak. Kapag may ginagawa ka, yun yung paraan ng pagmamanifest mo sa iyong nasa saloobin. Ano? So, since we are capable human being, we have that capacity to act. Kapag ikaw ay may ginagawa, your capacity to act, nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo dahil meron kang kamay, di ba? Meron kang kamay. Kaya nga yung mga taong pilay at yung mga taong, yung katulad ng sinasabi sa gospel, withered hand, even though meron silang kamay, but they cannot do freely what they want to do because their actions are limited, no? Limited yung kanilang mga aksyon, yung kanilang paggawa. In the gospel today, my dear friends, we heard that Jesus Christ healed the man with a withered hand. Pinagaling ni Jesus yung lalaking hindi, sa Kapampangan na panat ya gamat, awanan, ne? Kumbaga, I might be wrong. Tama ba yung mepapa ngara, di ba? King Kapampangan, pag mepapa ka, makanyan ka gamat. So, e me ya buklat ing gamat mu, ne? Balamu, mengasyas ya gamat, ne? So, e ya makakimut masalese, e ya makagawang bage-bage, uling panat ya gamat, withered hand, no? Unable to do something, unable to act because he is withered. His hand is withered, no? So, pekaya pa ning Jesus ining taung panat a gamat, ban kanita mibalik yang pasibayu itang kayang kapabilidad at kapasidad ban kanita gawang bage-bage. Pero, king dimdam tamu pung ebanghelyo, dening Pariseo, dening eskriba, dening kontrabida king bie nang Jesus, manintun lang busbus, manintun lang paralan nung makananu deng arakap, atrap i Jesus nung gawa na ing pamipakayap king tau a iti king aldo na mismu ning Sabat. Kaya nga, sinabi nang Jesus, nanu ing mas mayap king aldo na ning Sabat? Gawang mayap o gawang marok? Sumaup king tau o manyirang tau? So, mas mayap ing gawang mayap, mas mayap ing sumaup. Ambaski pa aldo na ning Sabat, dapat gawa tamung mayap. Tandanan tamu, kaluguran kung kapatad, potang gagawa kang mayap, ala kang lalabagan a batas. Ne? Lebagan ne bang Jesus ing batas king pamanyaup na kening taung panat a gamat? Para kanaku ali ne. Para kanaku ali ne, uling dinapat yang mayap at dinapat yang pamanyaup i Jesus. Detang taung e bisang dapat mayap. Detang taung dapat gawa lang mayap, pero pagkait da ing mayap a dapat, o reta pu retang taung tutung panat a gamat. Ambaski sabian mung e ya panat ing gamat mu, normal ya, pero nung e ka mapanyaup, mengari ka king panat a gamat. Tandanan mi ita. Ne? Ambaski ing gamat mu, diretsu ya, normal ya, agalo me, pero nung ika naman, e ka bisang manyaup tau, daig me pa ing panat a gamat. Istung ding gamat mu, lagi lang pakasakmal, pakasarala, maimut ka, e ka bisang mamie, bastus ka, daig me pa ing panat a gamat. Dapat ding gamat mu lagi lang makaladlad. Potang makaladlad ya ing gamat mu, nanu ing pahiwatig na nita? Ing saup babie mu kareng tau. Istung ing gamat mu makaladlad ya, nanung buri nang sabian nita? Mapamie ka, e ka madamut. Ne? So, dapat ding gamat tamu pu, kaluguran kung kapatad, iyatyat tala. Pasalamat tamu, ding gamat tamu, normal la, ayayat-yat ta la. We have that capacity to act because of our hands and use that capacity to help other people. Gamitin mo yung kapabilidad mo dahil nakakagawa ka ng mga bagay-bagay sa pamamagitan ng kamay mo sa paggawa ng mabuti, no? Sa paggawa ng mabuti. Katulad ni Jesus, sa narinig nating ebanghelyo ngayong araw na ito, gumawa siya ng mabuti. Binuksan niya yung kamay nitong taong ito. That is why we can see in the gospel, my dear friends, that spiritual healing and physical healing, they must go hand in hand. No? Spiritual healing and physical healing, they must go hand in hand. He cured this man with a withered hand, not only physically, but also spiritually. Di ba? Pinagaling niya. Jesus comes to restore man's relationship with God, both spiritually and physically. Migunam tamu, kaluguran kung kapatad, nukarin taya gagamitan ing gamat tamu? King pamanyapat mayap o king pamanyapat marok? King pamanyawop o king pagiging kuripot? Migunam tamu pu king dimdam tamung ebanghelyo. Sana gamitan ta la ing kapasidad tamu ban makagalo king pamangawang mayap, king pamanyaup, at king pamamie. Amen. Talakad ta pu. Panalangin ding malda. Pakamalan kung bininyagan, kaybat taya pang ikit ing Ginu, dinapat metung a mala, ban atulid ing pangalisya ding Pariseo, nga tamung manalangin keya, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ulitan taya pu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik potang ating dewakan a mararapat, nune ipasyag da ing katutuan a kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus, a babie dalan king anggang kapritsu ring karelang anak. Nune mabiasa lang munye disiplina potang iti kailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para kekatang ngan makatipun keti, kapilan man sana e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a pamitulid, potang malilili ya ing metung karing kekatang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol uling tutu mung kaluguran. At uli nita, buri mung mipakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamitulid karing kapatad mi. Pauli na ning dalise lugud agyamang iti ikamua ra o ikalyan da mu, kalyan da kami mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri, o ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala keya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ugas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala keya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala keya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie tala keya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mong mitmung lugud deting ain ning kekang balayan, saupan mu kaming makatalus king matulid at king mayap arapan mu at tapat makapasyag kaniti karing kekaming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ya ing keyang kamatayan king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal, at mayupayang Dios, mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, mapalad ya ing daratang, mapalad ya ing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi, O Ginu, ing lugud mu kekami. Lugud a tapat, lugud anggang kamatayan. At ngeni magmasusi kami, uling kayabe ra ka, matibe ming sasalpantayanan ing akit da ka. Potang datang na ka, potang datang na ka, ing kekang ligaya. Gaganakan mi, pagmasusyan mi, sasalpantayanan mi. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe nang Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding Tomasinong martir a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipanginuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu, e mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, O Ginu. pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kekang kapayapan. Ibie mu ing kekang kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, mayap na ku. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapanyirang demonyu, pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipi ring ehersitus ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patunandungan ne king impyernu i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak espiritung luluyun-luyun king yatu at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la retang taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalamunan mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ikabus mu kami karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sa pasawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus ikabus mu kami king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen Maria. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saglit para king ditak a kapabaluan. Bukas pu, September 8, 2020, alas 7 ning abak pu maganap ing Rosario Scriptural para king pangakabus tamu king COVID-19, at mituki ya pu ing banal a misa king ganap a alas 8 ning abak. Metung karing aktibidades ning Arkidiosesis king pamagmususi king ika-64 nang anibersaryu ning pangakorona kanonikal ning mal a larawan ning Birhen de los Remedios, ing pamamie lamak karing kapatad tamung lubus a mangailangan. Uli na niti, anyawaran mi pu ing kekayung saup na makadake kayu karing ipamieng lamak karing kekatamung kapatad manuknangan karing baryu at sityu sasakupan ning kekatamung parokya. Abias at pera ding kailangan para king lamak. Nanu ya man pung bage ing kekayung adake, malualas mi la pung reting tatanggapan. Nung atin kayu pung kutang, malyari kayu pung maus king numerung iti, 0926 387 1125. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ding banal a regalung tatanggapan mi, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng epektibung talapatutu king kekang katutuan karing sablang bie a tatagkil mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, o uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding angga memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan miunlad milablab, ing pamikalugud agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunas, panalangin mu ke king Dios. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord, on the wings of my